Hala, dubai, dubai, yo dei, la. Nana ro. Isko. Oi. Ayo, ayo. Oi. Non Meghalaya ahoi alam si non jasemet ke nangklanglo. Non Oribel Timung inut apran kedam nang, labang ke lake ahoi adui keklarkle ajoinelo. Lapen ahoi adui keklarkle pulo tangte non ta alam pele dam nangkokpo, lake non Karbi Anglong pen Meghalaya pu aphan chot kali. Karbi Anglong ahoi adui keklarkle ke Morigaon pen ta klarkle, Nagaon district pen ta klarkle, lapen lapu Golaghat district pen ta klarkle, la Kaziranga riri anta klarkle, lapu Nagaland a-border pen ta klarkle. Lasi a-Karbi Anglong amatsi ilitum ke klarkledetlo. Jongsi nangli neli lapu East Karbi Anglong lo mate lapu Nihang nathu vanglo pulo tangte lapu Kaziranga riri pen lapu la Parkup Anglong an la riri vanglo pulo tangte dak methang a-Karbi arat aphan jongsi charju, hadak la ahoi akung kedo atum aphan arjudam, jongsi dak Karbi Anglong ahoi lum, ahoi dak helom ho pu jongsi arju pulo tangte latum chinine pusi thakji alanglitum. Hala helo ahokpet alam ke. Laso alam abang Karbi Anglong arat det chinine lapen non ove kimi atum chinine laso alam abang. Ove barim atum abang chinipo, ta non nangkethurmi atum chinine lake. La ilitum kedobom a-Karbi Anglong, non ephrang ta daksi itum dobom nangpo, laso Karbi Anglong alongle amatsi klarkledetlo. Lahelo athepi alam abang ke. Lasi non dak Tapat along. Tapat along ke lake non lam kimi kalilo. Neli State News along ajahak adim abang theklong. Kapaklangpon la sai nangkatiki ahut abang ke lam ave sita non kerot ahut. Laso ahutsi alam kiba dopo kali. Lake pining alam kali. Aningkanvang ta dak Tapat along ke dak lam kidolo. Lapen chuning chuning ke dak Mukroh along ke inut lekthe sanghu thilotlo. Apran damjuilo. Forest along choklem abang, abangphu. Pen aningkanvang ilitum monit, ilitum methang akhei angbong pen avi aphik itum kapabunang, apran kapabunang pulo tangte pulo lake. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pini Karbi Anglong arat aphan thandak non pu abang neli puji abang ke. Klardak alamlo. Ahoi adui paklar thekji pulo tangte prapjin pen paklardak non, lahelo pu paklardak non, lapen thekthelo pulo tangte thekthelo pu chipudak non, lapen arpu pen sunprup non. La sunpruplo pulo tangte dak Karbi Anglong arat atum kopisi klem nangma labang chingvai thu thekpo. Sita non abang ke arpu ta cherai krim, klem ta pachun ta thekthe, lapu monit apran abang dambom pulo tangte, khei aphan ke lake nahok ta, nahok pen lang ta ale abang ke avedetlo lake. Lasi dak Karbi Anglong arlo Karbi atum apran ador mate anam avedetlo. Inut le thilot ta ingsamri, banghini thilot ta ingsamri. Komatne ahem ruvang ta ingsamri, komatne arit, komatne ahem ta me kaipi chok ta ingsamri. Komatne atum kacho-e kachosom ahormu abang ha Meghalaya pen vang pen pu nangpanpi thai ta ingsamri. Dak Karbi Anglong, dak la rongsopi along, dak headquarter along, la AC ahem, la kuti 200 ahem arlo ingnilun. AC agari arlo ingnilun ke joike ke mati. Ha dak border along kachingtang nang, arnivang, noke nopak pen, bathili pen kachi-ap nang, halahai alam ke mathadun ledun un-edetlo. Athe rengmesen adim si kedo pinak ke. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan ta neli ahin pen choningrilo. Ahoi adui alam kapeklarji aphan ilitum apor pi nang, laso angbong an peklar thekji ma thekthe ma lapen thekthe pulo tangte ilitum lapuson abangphu atum aphan abang ke arpu pen amatsi papisuntuk nangpo pu abangsi Karbi Anglong arat non abang humri dam pu abang ke theklong o-e. Non het jong alam lang kahumri dam pu arjulong pu labang ke, itum klemrap atum ta nangthanlo, arjulong pusi nangthanlo. Ta kahumri dam pu kadokave lapen ajahak atum a-video si nanglolo. Seta kathekdam thulong abangke ha ahoi adui along bagan kaselamji aphan alangli methang jongjong apharman hadak bagan kaselam damji pu laso angthek abangke thekdam long pusi nangthan. Seta la ahoi adui along haladak arat atum thang kaphere avepin pen rengdok rengni pen kedo longji aphan abangke pini arni thangnat ta laso avarsai abang ave. Ahokpet ke dak ahoi adui klar-et nangji pu asonte pini Karbi Anglong Autonomous Council pen la ahoi ariri an abangke survey pamesi haladak tovar, me, lang laso avarsai abang pi nangji. Tovar, me, lang kacharli avarsai dolo pulo tangte kaprek kaprek arat atum sitame hadak abangke kedo kethak damji aphan aning hangpo. Seta non tovar ave, me ave, lang ave pulo tangte komat abangphu si haladak pu rongsopi pen punon mate ha ahoi along kedo kali atum kosonsi haladak dam pen kedo pathir dampo. Ingtungtelo lake, athema hadak thang avarsai ta ave. Nelitum long walk dambom ahut sitame la tapar alom lam theklonglo nelitum. Hadak tovar ke aphi alam lo, osomar aphan school kethondunji aphan la bike akongtong along la achaka abang la konglong dor chitji aphansi alanglitum rong isi thurpaksi, noke nopak ku cheponsi la kapacheklam pon, ketak pon, kepan pon lapu-an lo. Athema la school kethondunji aphan halapu Meghalaya pen vurpon chet nangji pulo tangte halapu ke kasiksak dokoklo. Anke lapu Karbi Anglong kengkeng, Karbi Anglong akengkeng pensi latum school an pale nangji pulo tangte tovar abang ave. Jo lapuson jo. Lasi halapuson adim along nangli pen neli dodam ingtungji ma? Osomar aphan lo kepacharliji aphan kethondunji aphan anta kasiksakpo adim ilitum damtungji ma? Damdelo lake. Lapen haladak border along ilitum aphai chepa-ong damde pulo tangte lake thirthelo. Ahoi lahelo jo pu lapusi ri pechot ke lake thirthe. Haladak kedo kethak, choklem chodam, chojor cholan kadokave thirklonglo pulo tangte la-ansi ahoi thirji. Seta pasamphri dang pulo tangte lake petpo lake. Ahoi along kali. Dak Karbi Anglong arlo ilitum dak rongsopi arlo matelo. Longle akejoi lapu bikok thangta ot-e pulo tangte dak ke lake komatne komatne ke lake dak ke cheraipo lake. Lason helo lake. Lasi CEM Tuliram Ronghang ahoi adui aphuthak ardi ke-en-e, monit apran damjui aphi an tame ardi ke-en-e, la ahoi adui kapeklar thekthe ke lake, la ningkan 10, social non alangli ningkan 15 ta kepleng dampo, non la-an angbong ta alangli klem thekthe pulo tangte lake keklem thekji abang kalilo non kangnibom a CEM Tuliram Ronghang ke. Lahelo klardak alam ke. Silam arjing tulang. Border along, mate ahoi along, haladak archok dolo, laso pillar dolo, laso pillar thengphunphundet, pangbophunphundet lake theklong hurlo kadokave ta. Laso aphi anta kopine thirklong asai dengdedet. Lasi non ke la, non laso angdeng nangkelerok lahelo. Non pini apran kedam nang ke. Halapu Meghalaya pen abang ke langdamlo pulo tangte halapu ke arat chot kali. A MLA pen chenglok haladak, a administration pen chenglok, a police kadokave thurpak. Bang epengvet. Amatsi haladak arat atum anta lapu ahoi anat kevangji aphan abang ke joike joivan. Lapu ilitum anatthu abang ke la rat atum ansi thurpak chot. Sitame lapu council nangkachari atum pu non Assam Police atum amaran ta dak ardi en-e. Assam Police atum ardi ke-en-e athe abang ke lake state government pen amat ta kopine sodak pen alam toy avedet pulo. Athema Assam government atum amatsi dak Karbi atum kethilot, Karbi atum apran avi aphi kibu pu abang ke ardi amatsi en-e. Lasi aphong aphong lo. Monit apran damjui anta ardi jongsi en thekthelang pulo tangte lahai pillar kangbop tangho. Halapu bathali pen kache-ap tangho, komatne aphan nopak pen chorak tangho, lahai ke thangta kalilo. Monit apran damjui anta ardi amatsi en-e lang pulo tangte. Lapen laso border aphuthak chu kopine expert committee lo ne, kopine committee nangsenglo. MAC kadokave atum aphanta arpu ta piponlo. Halaso aphuthak ta pini arni an ta thangta angthek ave. Keseng thap chot, laso keseng abangke lake bang kipu delaying tactic mate apor kenam. Buying time la non soluk sodak lo, soluk sodak dokoklo, rat atum kadokave ta ning kithi sai selo, laso isi ahut la aning kapangsamji aphan. Athe aning thiverve dei ke. Si la aning menmen kithi ahut kapangsamji aphan abangke lahai helo. Pine committee nangsengpo, ha border along lapu ephong humri damphruipo, lapen komatne aphan ke compensation pu amen pen lakh 10, 15 pipo. Laso si apor padampo, lapen laso apor mo isi apor anang ingsamlo pulo tangte ingsam thuri. To clip pongke. Pini PGR eviction alam. PGR eviction alam ta soluk sodaklo, rat thurpaklo, halaso ahut abangke netum eviction klemkle pu kaningjelo pulo tangte me kechopo Karbi Anglong. Laso alam chini masi la CEM abang repik. Non dak ningje nangkokpo, repik. Halaso ahut abangke kadokave Karbi Anglong rat det aphan hangthailo, kipu abangke eviction abang klemvekji. Ne pachunvekji pu. Ta non abangke chinilo Karbi Anglong rat aphi-ong alam lam ong-onglo, aphi-ong lam ong-onglo, lambomlo alam pu chini-etlo, amat non abangke puthu abangke kolo. Dak PGR alongle pu angthek nangpaklangtha. Ahoi nangpaklangtha. Non abangke rat aphansi hangthurong. Nani High Court along kopine a-case chingthanglok atum ta laso alam ke tini tanglo. Non pini arni hala eviction nangji pu kachesong prung chirut koson ma ning kithi, koson ma ning jangje, koson ma ning kipung. Halason thot aning kipung non avedetlo kente. Avedetlo. Laso apotsi eviction sedet sita CEM abangke kedo kethak joike. Thang akesung ave. Bang mass joining kedeng ma kedeng. Poho kachodeng ma kachodeng. Sungsi. Athe ilitum tene-etlo ke. Lasi non ta kipuji pu abangke council kachari anghoi along kangni atum aphan ning kachethedam hala ke ale avelo. Ilitum rat arideng si dolo. Non pini Oribel Timung inut apran damjuilo, laso ning kithi, laso ning kipung abang jongsi ilitum chepon krikre. Laso abang chum chinghor lunle pulo tangte, kedamling chepon krikre pulo tangte, mo laso alam ingsamlo pulo tangte, puthak thaklipo, mo komatne a-Ingti, komatne a-Teron, komatne a-Bey inut nangthithulipo. Lapusi dambompo lake jut un-elo. Non si bijut si arjulang. Ning kepatheji aphan lam kethan asungkrung. Lam kethan sungkrung athe ke lahelo. Non dak pen ilitum dak totlun pen aning kepathe alam dak ningjedun thavar sita mo nangchele thui puak thak pulo tangte lam jongjong mandet. Sitame neli kipuji pu abang lahelo. Nanglitum lapen haladak ahoi along kedo arat atum along, kadokave Karbi Anglong arat ta do, council kachari atum le nanglitum along ave sita, Karbi Anglong arat atum nanglitum alongsi do. Nanglitum haladak apran kedam nang, nanglitum kachedandun nang ke, nangtum methang ajoine kalilo lake. Jongjong ajoine kalilo. Ahoi kachinghon ajoine. Karbi Anglong kalidet ra Meghalaya mandet na pu halaso ajoine si nangtum apran kedamlo apot, Karbi Anglong rat det sitame nanglitum alongsi do. Keso ke-un-e, non lapuson akesung apor ahut hospital along pen kechenglok kadokave haladak non suluk sodak apor ahut nelitum ta nanghumriji. Lapen dak non laso aphuthak, ahoi aphuthak, non klarkle tik abangke, non aphong abangke ilitum arjap thip nangji. Mo pen ta neli pu-etlo, isi apor pinang, laso apor angbong pen alanglitum jongsi ahoi adui peklar thekthe pulo tangte alanglitum laso arpu pen sun nangji pu abangke Karbi Anglong arat ta la ithevet nangji thip nangji. Lake party alam kali, politics alam kali. Nanglitum le council kachari atum le ahoi peklarkle komatlo paklarpo kente. Ma aphan ojong nanglang kente, athai avedetlo. Lasi pulo ke, nangtum peklar thekthe pulo tangte chethan thu dak non. Nangpuji thai avelo, nangkangtonji thai avelo. Duklip non, thekthelo puji pu dak o. Laso aphi Karbi Anglong arat le jat ta laso abang pacheparai na. Lasi haladak arat aphan ning kethe alam pulo tangte la-an avelo, than thekji abangke, non aphong abangke, Laso council kachari atum aphan laso ahoi adui alam pen abangke kapeklarvekji aphan abangke ilitum arjap thip nang lapen laso ning jangje laso ning kipung abangke sok puna ame ason abangke pamep daphrang abang ilitum klem nangnelo pusi neli tapat lapen ahoi adui along kedo arat do-an aphan tame than pachinilo.